Behsê daxwe. Ew siret, nûrê siret. Siret cem bedere ser cem Necîb xwe biye. Normal e, internet. Jê bana tişt nedir. Dirixin, dirixin. Dirixin, dişi masayı. Evet. No problem, de Keşke daxil. بس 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 ما تفرق. Tamam. Ne doğru. Ne tecrübe. Ha ha ha. Guhdarên hêja û delal, mîvanên ezîz, hûn hemî hatin li ser sera û her du çawa. Îro rojek ji rojên ji bo jînandina û ji niva em rakin folklorê Kurdî. Folklorê Kurdî şaxek e ji dîroka gelê Kurd e. Em bi hêvî ne folklorê me bi wê rengê xwe yê xweş û delal, bi wê zelalbîna xwe bi hemî kesa gînê. Ez bi hevalê xwe Hiro Envera vê karî em pê re bîn divê qusîrên me hene hûn ê qusîrên me biborînin hûn ê efû bikin. Divê neqla yekê ye em derdikevin yanî tariyê me got vê folklora gerek hinda nebê gerek rabê ji xewê. Bi rastî ev folklora dîrokek e, dîrokek pir zengîn e. Pir xebat û kar di ber de bûye heta vê folklora hero giştî ve asta hero. Em dixwazin vê folklorê me wenda nebê ji zarokê me re, ji torinê me re, ji kesê dûr ketiyê ji welat em zanin çi hat serê me. Îro her kesek bi cîkî ketiye lê gerek em vê folklorê xwe Vê dîroka xwe em tekra helînin, em nas bikin bi xelkê, bibên gelê Kurd. Dîroka folklorî Kurdî heye. Ji ber wê silav û rêzê me ji we re ji vir de heta ciyê hûn lê û de qisûrên me hene jî hûn ê biborînin. Ev besê me yekê ye, em dixwazin berî her tiştî em xwe wer naskirin bidin. Berî her tiştî ge em zanibin bi rastî em li ber vê folklorê xwe de xebat û kar dikin ji ber vê folklorê me wenda nebin. Em ê niha bes bi hêvî me giştik ge deng zelal e, safî ye ji ber em dest bi programa xwe bikin. We dîsa dibên hûn hemî hatin bi xêr û bi selamet wek Efrînê bi ser serê me bi ser çavê me. Wan bi hêvî ne em wextek xweş derbas kin vê programa hêr û pir programin din hene ge xweş derkevin ser pir programin din hene bi navê Xwedê divê ji bo rakirina folklorê Kurdî ji xewê ê we. Rastî hûn ê qisûra me bixwînin em nikarin telîqê we bixwînin ji ber hinek hene dan her tiştekî divê di paş kewalîsa de hene ew ne ji we re ji we giya re ê red dikin qisûrê me biborînin divê em nikarin telîqê we giya bixwînin we giya hûn giciyê rêz û îhtiram û silavê re li ser sêrê her du çava Em ê yewaş yewaş dest bi programa xwe bikin. Em bi hêvî ne yan wextek baş derbas be. Rabe. Deşta wê Çavê raketî Dilim şewitî Agir vêketî. Şêrîna min bê Zalim neyara. Wezman feqîr. Man ber dîwana. Wezman feqîr. Sermij bistaya. Gavhara me. Şêrîna min ke. Dest neyarê me. Min me xwe Zaman sarê me. Ben qurban ke. Guhdarên hêja û delal hev hediya a ji me her du mamosta em ji we re bi rê dikin. Em bi hêvî ne em rabin ji xewê li ser folklorê kurdî, li ser eşq û evîna me ji welatê me re. Kijan rabê em givegerin ser ax û erdê xwe. Em hêvîne li Efrîna rengîn li ser vê dera bi dengî def û zirnê em vê kêf û xweşiyê çêkin em hevkin. Babu te sire distirê deng te xweş e te tolê wexta do tê deng vir xweş nake deng deng dengirê dêse. Mîvanên hêja û delal em berî her tiştî em kê xwe wan naskirin bidin. Her tiştek heye divê me re hevdin naskê berî giya me xakir bin vê karî Me xakir bin vê karî ji ber em folklorê kurdî rakin. Folklorê kurdî bi xweş û di nav gelê xwe de tekna vê folklorî jîn bikin, xweş bikin, derxînin ji ber vê folklorê me wenda nebe û hinda nebe. Em niha destpêkê ez ê ji we re bêjim Tembûrciyê me Aspê me yî Kurdî hîro pê re dibên Necî Elo Bavê Xelîl. Dengê xweş e erê bes tîçkê roke ew bes bire tîçkê roke îşmê ew derket. Xwesêrê biborîn heta em dizaniya tişta giya dîtine. Berî giya me got em ê Bavê Xelîl Necîb Elo ji teka gundê Hisê bi navê xwe yê fenî tê naskirin. Bi navê xwe yê fenî vê re dibên Hebeş. Hebeş merûf e li Efrînê tev de. Naskirî ye li Efrînê tev de. Ji ber wê em dixwazin tiştê tewr û silef em berî gî naskin Hebeş Bavê Xelîl Necîb Elû kî ye. Destpêka wî û eşq û meraqa wî li ser tembîrê ji kîça da pêda bû û ji kîça da wî dest bi tembîrê kir û vê helbestna rakirin û vê karê xwe kir eşq û mereq di dilê xwe de û heta bi roja herû bi xwe re bar rakiriye vê folklorê xwe vê karê xwe fenî. Necîb Elo Hebeş Bavê Xelîl divê berî her tiştî destpêka wî sala 974 a yanî emrê xwe yê 10 salî bû wî dest bi lêxistina tembîrê kir. Gava taban çîrokê xwe pir in li ser eşqê wî li ser tembîrê. Divê pir wexta min kutek dixwarin ji ber min tembîr didizî ji birayê xwe, birayê xwe yê mezin min didizî û ez diçûm bi dizi min lê dixist. Gava dihatin tembîr tune dihat min digerî tembîr min distand û min dixist. Hevkî eşq û meraqê tembîrê ji wê çaxe de ji 10 saliyê de vî rakiriye. Taban divê fedlê tewr mezin li ser min ê birayê min ê mezin bû Cemîl Bavê Civîn. Silav û rêzê me jê re hene ji bi derê de heta bi Almanya li Almanyayê. Birayê wî mezin divê wî qîmeta min zanî divê çû tembîrek biçûk ji min re kirî hanî û hat da min gotî were li tembîrê. Taban divê tiştê tewr mezin û barê tewr mezin yê hêşt ez hez kim ji tûr û folklorê xwe yê Kurdî fedlê bavê min î yanî ê bavê Xelîl bû pê re digotin Xelîl Elo mixtarê gundê Hisê bû pir wî helbestê folklorî Kurdî ê kevin pir û pir zanîn sereka helbestê wî ê pir jî hez dikir Gênc û Osman bû. Lê pir kilam didanî wek Cebelî, wek Heycanê û tiştekî din jî kîleka wî zanî çîrokên mey folklorî wanê dirêj wek Şah Îsmaîl, wek Hesen Paş Hesen pir çîrokên kevin bûn yî wek melhemî kurdî bûn yî qisas bûn wî pir û pir bi cemaeta re dinişt û vê çîrokine hewaldan divê ê pir wê eşq û meraqa jî ji bavê min de jî gihiştine. Divê be di pê du salan re ez derketim ser meseha, ez derketim arta bi dengbêj û derara min lê xist. Yanê di sala 976 de derket hîn biçûk bû. Biçûk bû derket ser mesreh li ortê Efrînê kesî nedidî reqascikî nimre yek li Efrînê hebû. Vera digotin Welîdê Xintik. Pir kes nas dike. Welîdê Xintik rabû hat heftî tembirê wî xaş û zana lê dixînê û xaş lê dixînê dibê Welîdê Xintik hat ez dînam ser kula xa gotî bila ez te rakim vanim bila vê mileta vê alema te bibînê kî heval tembirê dixînê heftî xaş lê dixînê û rind lê dixînê. Taban pir bi pir kesa jî pir dengbêja re, bi pir stranvana re, bi pir helbestvanê me yê Efrînê bi Cezîrê re pir kesa re wî li tembûrê xistiye. Jê tê vê aliyê xistiye yek jê Cemîl Horo, yek jê Elî Tico, yek jê Bavê Selah, yek Elî Dawûd, yek Xwedê Rehma Xalêkê stranvênê me yê mezin ê Efrînê Ednan Dilbirîn, ê din Miyarê Cizîrê bi Seîd Kura lê xistiye, bi Mehmûd Ezîz re lê xistiye û dîsa bi helbestvanê me yê mezin re bi Aram Dîkran re pir derketiye lê xistiye. Xêrî wê tiştî bi pir kes din re derketiye, ha nas kir ne nas nekir li ser darê têlê tembîrê bi komara derket çi qasa Newrozî Kurda hene li hundir Efrînê derket ser mesrehê Newrozê û Newroza xwe tim û tim şîn dikir. Ji ber wê di pir dera de jî çû mehrecanetê ê navdewletî jî li Libnanê di mehrecan çûyî vê re bi navê Ezeb çû pir kesara li Libnanê mehrecan derket, li Helebê derketiye, li Şamê derketiye. Û pir helbest wî jî hene, pir elhan wî jî hene di hundir koma de wekî din ji helbestvana re sicilê xwe em kanibin doseya xwe tijiyê ji wê elhana ê dane xelkê û ê çêkirine û here bavê Xelîl here çîçkê bilorîn bi vê tembîrê. Mera dîrokê xwe dengê mera xwe dide. Tiştê kevin pir tên bîrê mera. Here delal here. Erê. Qisîne biborînin. Dinya çikê germ e û dûr me jî çiçkê teng e. Wey lo lo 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 wey lo. Ey lo delal me got disa bila ke me got la la delal bila disa ke me bistoy. Ere bila zale wekê zal şevre dele baba lo delal sedan û bistoy bila delalê mala babê bida kita sîwan poletanê xwe xaber da berçem û zozana biçiya bo taş xana berdanê xwe Ere gere bila badal bergunê mala babê bida westaya. Wê çaxê min ê ji delalê xwe re cila birsênan dixista lala duşeka birsênan dixistaya. Min ê delalê xwe dîna lala wê çaxê şivik ji şivê ya şema badawa bi destaya. Ere gerê şîna çî şimaşê min ê çarmiş kira kuskutêra lala min ê bi destaya. Wê çaxê min ê digot delalê min a pêçê min şewtê wê çaxê delalê min ê digot dilê te kire weylo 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 weylo. Weylo lala beşera dilê min a bikasî wera weylo lo weylo. Delal. Em hatin li ser ez wara kî me divê hûn min jî nas kin. Ez wara Esad Heso ji gundê Hisê Bavê Nûrî. Destpêka me karê vê eşq û meraqê fen û musîqa bi dilî me girt. Ez kanim ji we re bibêjim destpêka me sala 1977 bû. Berî giştikî sala 77 yanî emrê min wê çaxê 7 salî 8 salî bî ez. Xalekî me hebû li Helebê kar dikir. Wê ra digotin Ekrem Mustafa bavê Azad. Bi xwe fedlî wî pir û pir heye li ser me. Gê hêşt hezkirinê vê fen hindir zikî me de were çandin. Wê demê li Helebê hewa di koma ew firqa Efrînê de bû a çêkirina wî bi destê Elî Tico û bi destê Cemîl Hûr. Ji wê wî direqisî ji wê reqisina hanî û hat gund dem xwe xwe serî hevde kom dibîn xal û xarze û xuşkê axa û deran kom dibîn serî hevde me got kam komek xal hindir gund çêkin me nav lê kir wê çaxê koma gundê Hesê. Em şeş heft merivî me reqis zanî me reqis gê nas kirin ê tev çûçik di nav de bû. Wê reqisna ayî felek felek bû bûkê delalê bû çen çeno bû hev reqisna me giştik wê çaxê de me zanî. Me yavaş şaran me kar dikir dewatek li gund biba em me destê hevdê digirt em ev ketin nokê lana em direqisîn navê me bi koma gundê Husên. Hev destpêka me hemiya em eşq û meraqê fen bi dilî me girt. Lê ez pişkê din ji bîr nakim Xwedê rehma xwe li dayika min kê. Dayika min jî pir û pir fedlekî xwe li ser min hebû ji ber hezkirinê fen di zikî min da çand, di dilî min da çand. Dayika min di distira, distiranek yani pir xweş û delal li dayê, dengê xwe jî zelal bû xweş bû. Ji ber vê ez tê bîra me rind em biçûk bûn, em şeş heft salî bûn. Em diçûn ber em diçûn nan text û sêlê nan lê di nan dikir di ber sêlê re ê ji me re bi helbesta da wê helbestê kevindar digot kalkê min me re digotin Memoyê Gulçûçkê digot kitab li cem hebûn ê vê helbestna. Lê digot a pir min jê xwe bifikiriye, min rakiriye û min giştike ez zanim helbesta Mehmed Henîfî bû. Helbesta Mehmed Henîfî li ber text û sêlê ra ji me re dayê yanî bi rastî yanî di ozî dilî me ra kar dikir yanî hewe me nedida jî di me re. Di ber wê pir tiştên din jî hebûn, helbestên din jî hebûn, terebê bûn. Dayika min didayê li dewata û dera xasten helbestek wê ji xwe re çêkiribû. Digot, Xwedê rehma halê ke, digot li ser bûkê gava bûk dihat dîlanê. Digot, gava bûka min hat meydanê, gelo rabin ser linganê, hev çi rind û hev çi canê, ya silat û ya sibhanê. Taban wê bi xwe çêkiribû. Û pir helbestên din jî gula zer, gula sor, ay dilî min diye diye, pîr û dedem e, digot Firîk Can, digot Firîk Can ê esasî dayê yekî gundî me bû, ew jî di herba Tişrînê de çû, di herba Tişrînê de çû neftirî, wê re digotin Fewziye Efîn Hesên, digot wê helbesta wî çêkiriye, Firîk Can wî çêkiriye. Digot hev helbesta wî bû dîlana sira. Guhdarên hêja û delal. Vê hezkirina me re çêbû gava em ketin koma ew firqa gundî Hesê ê em xwe bi xwe me reqs dikir. Di pê re vê kara pêş de çû di giştin asta lê giştin wext dike. Di derê de me kom li ser mistewê Efrînê çêkir bi navê Koma Rohilat. Kasêtkê xwe ji de ketin, pir reqisha li Newroza li dera hatin qetmandin, hatin çêkirin, temen di giya de ez tê de hebûm. Koma Rohilat nav û dengê xwe da, lê vê şaxê em ê bêrin, em ê programek xas li ser Koma Rohilat ji we re çêkin di besikî din de. Lê ez tişkî din wê hezkirina li dilê min de ma ji bê ez eskeriyê fitirîm hatim, hatim segir ku nemaye hezkirina wê pir li hundir dilê û zikê min de ma. Ez bi xwe ketim pê fen û folklorê kurdî. Ez li topraxê Efrînê gund bi gund yanî ez karim bibim sê rûbî gundê Efrînê ez tê de gerîm. Seba xatirê ez kal û pîra bibînim û ez vê folklorê kurdî ez top bikim. Û bi rastî min pir top kir û min pir hazmiş kir û min giştik jî kir. Yani nav belika da, di nav rûpela da me gî hirîna heta roja hira. Ji wê helbestina ez karim pir helbestên hene jî heta roja wir û hinda bînim. Wê helbestina ji wana ez karim bêm Cebelî Sedwa Serbidîman Kuçik Mihemed, Arze Mihemed, Feteh Beg û pir hewla dirêjine, pir hewla dirêjine Vê helbesta yanî gelek gelek heycanê bêcanê Kulkê Silêmê, Ereb Hemadî di kijan helbestê dixwazê me gî xibiz kirin û me gî hêlînan dan em nabin em nedin ser Zîneb û Meyremê wana lenû ve Zîneb û Meyrem bavê Azad Ekrem Mustafa bavê Azad silavê me jê re hene. Bi rastî wî hev helbestê li pêşê me pir gotin ez ketim û tesî wana ez wê helbestina ji ku hatine niha jî ez giştim dawiyê em ê vana giştika di programên din de weskê vana bi xwedê û quwet bi min re harikê Vê helbesta ez ê giya dagirim tescîlê û gî bisecilînim bi tiştekî rind û xweş ez ê ji miletê xwe re seba hinda nebin li darî dinyê. Taban di biderê de tişkî din çêbû ez di pê wê re helbestên din hebûn dîsa heta bi rûyê rû hindan e wek ê ez gihîştimî yanî dest min ketine wek helbesta ê vanê ê reqsê û derabê û wêra dibin kurtan û tewan çîrokê kurtan û pir dirêj e. Heyla dîko leme leme hewjê hebû Lolo Mistefa hebû Firîk Can û me got pir kronolojên din jî hene vanê ê li ser henê û li ser dera dihatin gotin dihatin gotin min vê tişta jî pir gelek kom kirin û heta rojê hêro ez dîsa dinivîsînim û ez dîsa vê hêvî me. Her kesî tiştên li cem hene. Yê kanê megînê dîsa li ser sêrê û herdu çava em bi vê rane. Taban min fenê xwe berneda û min dewam kir hetanî ez gihîştim 1998. Di 98 hetanî 2003 min fen berdewam kir, berdewam kir û ez pê re çûm min sê kasêt çêkirin. Taban mirî hebeştir li kêlekê min bû. Ez karim bêjim kasêtê Silef me derxist bi navî Sulesî Folklorî bi min re Helbestvanê hêja Mihemed Hemato min re bû û kurê xwe Rûmet Hemato hew jî fenanê ke niha pir xweş e û dengê xwe jî pir xweş e û kasetê dudiyê min derxist bi navê Helbestên Folklorî bi rengekî nuh bi navê Helbesta Tembûre Tembûre di nav perdê de te de tên hew helbestên dûr e û giran û sivik tev hevdî heye û helbesta din teban me bêrîvana cindî ji sêrê de heta paşiyê me hew jî secilan lê ez çi bikim dem û wext tune bû û niha kasê jî bi dest me de tune ye hinda bûye me jê karî tengê dî û helbestek din jî me ew jî min tescîl kir helbesta Xarzin Mihemed ji sêrê de heta paşiyê û heta bi rojê îro ev ser doza folklorê kurdî me ez nêrim doza folklorê kurdî hinda bibe û heta ez xaşim jî ez ê pê re û spasiya we dikim û qusîrek me heye dîsa biborînin em bi hêvî ne. Em bi hêvî ne em wextek xweş derbas bikin. Niha li ser stranên folklorî ki li cem we kesî hene hûn dixwazin em bi hêvî ne em vê roja xwe baş derbas bikin. Besê me îstira bi qusîrên heye biborînin. Yavaş yavaş me ra tişta xweş û baş derxînê û her herê me ra pêş de herê û spasiya we dikim. Û her hebe şere li ser çevê dixînê lê. Erê Ali Osman serî sibeda dike wa dilezînê bi dengekê bandikê dibê lê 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 bêriyê Erê lê lê xayikê serî sibeda tê rake suê satilê to xwedî tê xeber tê serkaniya qînê ji hesretê hewêsê dimê min û xwe ra ye lê lê xayikê tê bavê qînê Erê gelê serî sibê yê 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 Erê gelê têrbin konê reşî mezin o lê werê fereştî û biravîn gêşka ku ê xule gawrê pêşê ra biderînê Ay li min derda li min derda li min derda li min derda La la derdi girana bagi kevra te şeker da weylo Şahinim derde La la derdi girana Bagi kevra şekerde Erê min gove çaxê dîsa beriya bilindî dike wa dilezînê Gelî birana radike zûyê satirê toqatê xeber dide lala serka naxînê mînane xezalikê dadike vê deşteye mînane gardikê dedike vê kolê ye Erê gerê vê çaxê lala satirê toqatê radike lala xwe bakan yaxînê dixînê ye. Lenişko piyê xalitînê lala birana tînê bingunê mezej birayê xala canî em gosmê raye. Erê gerê lala birana seba serê sibê ye. Lala birana taştê û biravî kêşka kuê pile gawrê mişê ra derdixînê. Ay li min derda li min derda li min derda li min derda La la birana derdi girana balgê kevira dişekerde Erê tamam. Em zêde nika pê diherin. Her kilamek zêde pê dihere se rû gerekê me nege em besa temam bikin. Xas heye ji Mislim Sîdî birayê min Tama selamê me ji wir re jê re hene hetanî Holenda ew jî wextek pir xweş derbas kir di fenda xastan diyacî şanûa mesreh de. Divê helbestek ji helbestê koma armanc dixwazê. Hew li cem Bavî Xelîl dibîne, lêxîne ê lêxîne. Xerîbê welata ye, hewa xerîbê welata ye. Ez xerîbî welata me, dil û bînî çavê we me. Ez xerîbî welata me, dil û bînî çavê we me. Derketime ji xwediya me, ez xerîbî welata me. Ez xerîbî welata me. Ez xerîbî welata me. Min birî girnanî seviyê, birabîna li ber palê. Min birî girnanî. nanî sêlê Xerabîna li ber palê Şevbirka me derbas dibû Çîroka pîrokanê Şevbirka me derbas dibû Çîroka pîrokanê Ez xerîbî welata me Ez xerîbî welata me. Xwarzê Mihemed. Yarê biko were lê lê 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 were lê lê. Erê biko bejin Xwarzê Mihemedî bi zirav e La la brana ji dubrê xanê la la brana ji darî kotêlê ji darî kotêlê dayikê têlê. Erê bi gol serê sibeda gezê Xwarzê Mihemedî xwe rakeye me zê tek sariş bidine me ez ê ber Xwarzê Mihemedî xwe bidine me teka bajarê Heleba xwe panala pêşa xestexanê xestexanê ya. Erê bi go wê çaxê ez ê qîrînê dîne derxetê xizmetçiyê berdevê xestexanê ya. Erê gelaşê Xwarzê Mihemedî li bigirin sekin ser textê muayenê la brana textê muayenê ya. Erê gerê wê çaxê balozênê xwedayê la brana balozênê xwedayê ya. Erê gerê çiqasa doxtirê dîcê xestexanê da herê la ser Xwarzê Mihemedî bi kom dibîn û diciviyonê ya. Erê weyla la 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 weyla ya. Erê gerê ji wextikê bişîda canê Xwarzê Mihemedî min dida berdarî kiribû muayenê la la brano berdarî kiribû muayenê ya. Erê gerê wextikê bişîda bi balozênê xwedayê serekê doxtira la la xaneme xweş beryaqê xwe dikşanda we. Erê gerê bidî her kesî hate imza xwedayê ya. Erê gerê serekê doxtira la la binav balozênê xwedayê hate la la imza axê dayê ya. Hey la la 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 hey la la. Haber bilmirî here here. Herê bigo were lê lê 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 felekê neyarê were lê lê Herê bigo dîsa bi wênekê min ê tekşa reş tekşa daxwazim Hemedî Qasî war keye Hilala birana misî war kere Bi ber bê xwazim Hemedê xwe bi dilanê teka bajarê Libnanê Weyla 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 la weyla la weyla la weyla la weyla la weyla Herê wê çaxê dîsa min ê qêrînê dîna la la xizme cê pîşê gestekanê dîsa laşê Xarzî Mihemedî min girtin çekirin ser destê la la mayenê mayenê ye herê gerê wê çaxê min dîsa balozênê xwe dayê la la birana balozênê xwe dayê ye herê gerê canê Xarzî Mihemedî min dida berdarî kiribê mayenê çaxê dîsa min dî hertir dixtiran la la birana rûpela xwe derxistine herê gerê qelemê xwe dîsa la la dira bi balozênê xwe dayê gîmza axê danê ye tey tey dilo gîmza axê danê La weyla la weyla la weyla la weyla la weyla serî xanê bi qurbana xwarzê weyla. Herê bigo dîsa were lê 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 felekê neyarê tev dostê dixayînê wey lê wey lê ya. Herê gerê wê çaxê bi balozênê xwe dayê temra reşê textê tibiyê dala nav textê dixtiran dol bo dibê ye. Herê gerê bi raçavê ber xezalê bîne bidîn bin simêra ra dikenê ye. Herê gerê Xarzê Mihemedî mirî dikenê ye. Wê çaxê bidî bar min kir gula xala la xala la xala la xala la xala la xala la xala ye. Herê gerê la la aşiqa sewdaliya xweşevala. Erê bigo divankê go xala diwere birdankekê tera bikeme şûrikê û didiyana la xala dibikşîne teksa reşaya erê gerê di ber vê miftîne teka pozê çayê gumêş dalanê teka gundê nazar hava gundê bêlê hava gundê bêlê. Erê xalan bindara berxê la la xala berî mirinê geskê çavê xwe gerîne me ê teka pozê çayê hemîna xopa la la ji bîra min nerê la la ji bîra min nerê ye. Herê gerê gevayê biya me giyaye gvelî mirinkê gem giviftire ê teka hemîna xopa ne. Herê gerê gemerin warê babo kala la la nere destê xelkê û neyarê dinyê ya. La weyla la weyla la weyla la weyla la weyla la weyla way. Spasiya we dikim hûn hemî xweş bin dinyê û ez dîsa dibim. Ge qusîrên me hene biborînin heva besê me yê sê nefer em nizanin çi çê dibe. Bi rastî em rûniştine wek. Yani ez dibêm wek etreş bi zefê yani em niha em nizanin çi çê dibe. Cem we xweş ne xweş ez nizanim. Yani qesîrek me heye se heyo biborînin wek helbestê me folklorî kijan qesîre dibê qesîra min ev ke av ke çeke binê na çadî ziwan xwe dirwane. Hûn jî me bikin xeyo hişem ji me tehmil kin. Spasiya we dikim. Here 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 dike çîşke şayî em me gib girêkirin dan çîşke şayî. Lo. Ha? Lo lo. Lo lo. Ha. Tamam. Ha Ayşe min ha. Her Ayşem Bergame var Ayşem bir yandan Ley mal gede var bir yandan Her بگو چاقی بالو زن خدای هر گره گنی لالا گل گره وگی مینانه با چردن لالا بران مالی تکی از مانا شفتای هر گره بندا بالو زن خدای لالا برانا بجانگ دریشن هر گره کلاس بخانه دیدا لالا سلا برسری حناری رچکا بدای هر گره لالا دور دیدا. Ere birana gozî quleye ye xizê bike zêrê pê da berdaye li serî lêva lala sila vedaye lê vê tenikê dirêje nala tê vê tenikê zirave mînane lala kaxetê şamê yavcikî ya şema ji şerqiyaye lê teka Lala Şengalê ji Hezretê Hurusê dilê xwe re badaye. Erê di ortê de lala diranê hûrên weke ye tenê birincê spî dike di ortê de ye. Erê de dilo Erê dema çengê tu bike gilovere mînane kevçî şemşî tîlî teka bajarê Diyarbekirê lala brana dûrtê henê day. Erê dema lala brana qirgeye denike ziraveye Erê gerê wekî dikî misirê qirika qazaya Erê gerê geger tenak pîş bûkê xifa divê navbênê eyar û cêndaya Erê gerê bina lala brana zoyê memika serê rakirine mînanê merê heyderê gozê çayê qaf daxê daya Erê gerê wê çaxê malozênê xadayê. Erê gerê herfika ji Xwedê da daketiye lala brana elem neşreh leke sedreke mabênê memika dawe tew dilo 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 Ayşe min lê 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 lê. Qusirê sem neke erê wellahî cew pir germ e em heme carê ji bena erê care bena heme jî heme jî xeter e. Helbestek yek sebek xwendevanê gel xwendevanê lêxîne û em heva helbestek taban ê me ye a me ye em ê pê xîtam bikin jî û wekî min spasê we giya dikim. Ev yani besê selefe em bihêvîne win yani razî bin li ser vê yekê de êdin ekîd ê ji wan rindtir bê û ji wan xweştir bê û ji wan teqniye zêde bê wa bihêvîne. Taban hero me pê hesîn tiştek di YouTube de heye dibê ki hezar muşterîkê de tenê bê tu nikanê ew ê vekê yani tu nikanê besa vekê. Ji ber wê em bihêvîne hûn vê qenatê muşereke kin hûn bela kin navî gênde ji ber vê folklorî me bi alemê giyakînê bi dinyê tev da bela be ma wellehî folklor esasa miletiyên me ye esasa miletê Kurd e. Îşmî em hedefê me ji vê programê vê tiştî giştekî ji sevê xatirê em folklorî xwe wenda nekin. Wan spasiyê we dikin we bêvîne û me giştek me deam kin vî sebîl gel karibin ji we re hîn tiştin ji van xweştir û wekî bên yanê bes ji van çêtir pir pir çêtir ê derkevin ê me yekê divê feykirin hebê divê şaşbîn hebê divê hebê û xwesîrê me bixorînin. Me hatin hev helbesta hev jî ameye me çêkiribû û me heta daxistibî kasêtkê jî ez bi hêvî me hûn biecbînin heva helbest a me ne a kesê din e bêrin hebeş heyxan devan. Qandebanî dilê me bilind bi dest da. Qandebanî dilê me bilind bi dest da. Kitab hemî skir bene vicdan lew. Kitab hemî skir vicdanê bene vicdan lew. Gecik xwînin lo birale tev kurda rûnin. Gecik xwînin lo birale tev kurda rûnin. Em ê herin pêş azad bibînin. Em ê herin pêş lo bira azad bibînin. Wey qandebanî dilê me qelem bi desta. Qandebanî dilê me qelem bi desta. كتاب حمسكير مش بس كتاب حمسكير مش بس. Keçi xanda li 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 bizanim çanda. Keçi xanda li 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 bizanim çanda. Beçerin perda ay derecenin desta. Beçerin perda cani derecenin desta. Ay xanda bani li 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 kalem desta. Xanda bani li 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 kalem desta. كتاب حمسكير أنا مش بس. كتاب حمسكير بجنبي أنا مش بس. Spasiya we dikin hemî bînin xêr û xweşiyê de heta besêdin xatirê we û qusîrek me heye biborînin xatirê we. Spasiya we dikin.